بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إلو نيهو جو دول حديث دي مروي كالس بموي صوت الدين نحن كتاب رياض الصالحين. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل أنه كان الرجل يلقى الرجل فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك، ثم يلقاه من الغد وهو على حاله فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده، فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض. ثم قرأ ثم قال: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. أجنم حديثني حديث ابن مسعود رضي الله عنه بعد جيتها نبي صلى الله عليه وسلم يمرسحها إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل تكابتنا كموحكم كموحكات دنبو مقاح دلجول دلقان ميلان كنون جمناهم بني إسرائيل أنه كان الرجل يلقى الرجل نوكو برحمنة جوب برحمنة سيدي ميلتها គាត់ជាអ្នកធ្វើអំពើល្អជួបបរិមាណអ្នកផ្សេងទៀតដែលមិនមែនជាអ្នកធ្វើអំពើល្អទេជាអ្នកធ្វើអំពើអក្រក់វិញហ្វាយ៉ាគូលអ្នកធ្វើអំពើល្អនេះនិយាយថាអញ្ចេះពួកជាអ្នកអាលមឧលាមារកជាអ្នកចេះដឹងរបស់បនុអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងណាយ៉ាបានអ្នកនិយាយទៅកាន់អ្នកធ្វើអំពើអក្រក់និយាយថាអញ្ចេះយ៉ាហាដាណែម្នាក់នេះអិតតាកិលឡាជូនអ្នកខ្លាញ់អល់ឡោះចុះវ៉ាដាអ៍ម៉ាតស្នាហើយជូនអ្នកបោះបង់ចោលនៅអ្
هو لا يحل لك đối xa tại prakano mến hà lai chẳng còn thì mình đã thả prakano kê mình ăn nhé ở đây thôi thì chia vi chia prakano haram vi chia prakano đã ở lại tại đó sắp phơm mình bên chia chia prakano ma xiết bỏ bằng về cho đây thuốc phơ prakano này nâng đã thôi là ó thì dễ cả cánh lại thôi à có bảy nghìn nó hỏi bỏ bằng prakano này cho ثم جلقه من الغد وهو على حالي كراي ماك قد كجوب من أنن نتخي سايتيت من أنن فو أقرأ من أي من أنن نتخي أن فو أقرأ نو من سوك جد رقم من بح بان جاول بركة أقرأ نو جاو تي نو تتفو تدائي بطو بي جي كي هام خوات بطو بي جي كي برمين كي براي بي مول حي جي مول جي بي وي جي بركة أقرأ نتخي نن كو نو تتفو تدائي لن أي تخي سايتا كي فو جن تدائي فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده ذلك من أبين هي رياً قد نوتي نوكو من تقد خوب جوك جمعي من أنم تطول تين تك هاي أمكوي جمعي من أنم من أتحا بي خاي بون بي مسلمين قد بان هام قد كي من أي كي ثم بيك رأ هاي برام بول هاي تحا kế mình ăn nhàn ở cái bậc cao nên quý chi bậc cao đấy đó là rằng ở đó bây giờ ai lắng khơi cái phương bừa bỏ tiếp còn ở tập bàn ham khoát cái gì còn chụp ham khoát cái hơi tái còn bài chia tứ hộp trong chừng môi mình đã nâng tuổi từ tuổi tiên chừng này ha rồi còn từ tuổi tiên tập đoàn quy chủ chế kia lên đoàn quy luôn luôn nơi chừng môi kia chừng môi là thường bừa bỏ nâng tuổi vì muốn ham đó là bây giờ kia đạp thế kia tàn thế từ quy chữ muôi từ lên chữ muôi từ học trong ấy chữ muôi tới chứ từ chỉ nấu chữ muôi từ thớt chữ muôi kia được vậy và làm mẹ thường vừa cọ đấy nè một con đã học trong ấy chữ muôi là thường vừa cọ này của tam quân tử ở trong bài Islam nhận được thường vừa cọ như dương tử ở hà thà chỉ viên chế chung ai bị bệnh nhận thường vừa cọ nó đang bay phổ biến còn ai mình đã đến thớt và cả rồi miền xa vẫn này كعب بن مالك رضي الله عنه حين نقع سيفي نتيب كصحابة رب النبي صلى الله عليه وسلم رأي قوة تبا باق مير من بان جو روم نقرم سنقريم موي نوتي سنقريم نوتي دابي من مين عذور من مين بول حج باقلا جم نبي صلى الله عليه وسلم
trong giới thả mình ở nơi dây rô rồi có mình rồi vô chữ muối rồi hôn tới đó chết bị thải ảnh học đâm bay ai mình đang đăng luôn tao vẫn sống theo vì Allah subhanahu wa ta'ala nụ từng vỡ rồi bác bản năng ra xa phát mình cho rốn thua xe mà rộp hôn đó mình miễn một hát bảo là tìm mình ảnh đi con ham con kể đã về kia ảnh đạp thế con ấy quay chữ muối hộp chọc ấy chữ muối để lần chìm chạy phần mà phá rùa thở đi nếu về đã có kế thua được chứ vì bố cho bác Islam đi lên lương lãng ta bị lương buồn chấm bên nào để dự của mà cả hào thà ở rộng biếp rộng bóp cả ham khót kê bì bạc cả bạc nâng vì mình bấy đi lên lương trong hạ dí thế này mà nà bì gà thà mân rõ mình cùng môn khó rõn phân lì quay yếu hụp yếu thì phê lâm giới sạc tiệm phá bì lì sở nì và yếu lâm giới sạc tiệm phá bì qal bì và dạ lì kà ớt vã phụ lì mà ham khót kê nâng nâng đầy hay bơ mình ai thế ham khóc kế đừng ngót càng như thà ham kế tâu hay bơ mình chân thế mình ai thế xót bà cả này con thấy mình đã nhiệt đời dân cầm phung tay gì gì đi có thà ham khóc kế mên mình ai kế thường bơ cọ mên hay bà một hạch hay đập bê cọ mơ có ạ bàn xót từng bơ đơn thế nè tái có ạ bài chia tứ từ ruột nơi rưu mươi có tạo khóc châu chùm mươi mình đã nâng thử mình phần phá rưu thở nó bơ đầy của cái thuê em thì nó mới là thao của cái tình học nghe nhận oi nhưng mà các nơi từ chúng mui nghe nhận oi mình ham khát kê tiền tỷ đó là bao lo của cô nuôi bà đi hết đi bà họ là ao ấy nghe đóng chết ở đầu biển nghe thì mới là thao của cái tình học nghe nó tới giờ từ bờ đó được nghe từ mình theo nhận là o hai nhà các thuê thuê bậc cả các học nghe đời sau đấy đời sau là của cái nhận thuê bờ đó ham khát cái hai bàn tay mặt bán mình bàn chia viên pi đã thường vừa cọ đi mình bàn nay non bàn to to thì tiếp bán cho tới học cho chị mua kia si cho chị mua kia nơi chị mua kia anh chân thật chắc ở lọt sập hà nào hoa tạo đó không ăn tận đây lại nữa cứ ấy cứ mình ăn tại tầng ngọc nghe nó thường vừa cọ thôi mà coi bắt tầm ngọc là biết sau đó xong xuôi giờ còn ăn đi لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون لعن الذين كفروا من بني إسرائيل بوا برشان كنون جمعنا بنو إسرائيل تربان كلا بناسا على لسان داود وعيسى بن مريم تام رجع كمبي زابور رب نبي داود حينن Isa con Maryam tam rajya injil men tha kitab zabur trou ban Allah taala men chou oy nabi Dawud alaihi salam knok knong nung keu Allah taala ban da alanat da bandasa banu Israel da chi puok prachang ning Allah subhanahu wa taala nu hai mue tiet kitab injil trou ban Allah subhanahu wa taala men chou oy nabi Isa alaihi salam knok knong kitab nung ko Allah taala ban da alanat puok da prachang te chi puok Allah subhanahu wa taala chi banu Israel da ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون نوك دا سا دا بوكي برشان تجي بو الله سبحانه وتعالى حي بوكي جدا ببين كانوا لا يتناهون عن منكر كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبيس ما كانوا يفعلون بوكي من حام قد نيا بي بركا قراتي دايل بوكي تفنو لبيس ما كانوا يفعلون أولا بوكي تفنو كي أبي أقرأ بقر trong giới thả của kê tại ngọc này đại trâu là anh ạ vì ổn lọc sử hà nó hoa tạo nó cứ đổi sai để của kê mình bàn hàm khóc nếp vì bà cả cỏ tì và lên trao đừng chẳng tốt đừng chẳng chẳng cứ ní chia sẻ bọc muối trâu bàn ổn lọc sử hà nó hoa tạo đã là anh ạ tự dụng của kê là anh ạ đang bên đây thả ở liệt chứng ngay vì rahmat bà ổn lọc sử hà nó hoa tạo vì bố sửa gờ bà ổn lọc tạo chỗ không sửa gỡ nó cứ đời xa rắc mắt bỏ là ta chỉ cả ta chụp bỏ đưa lên lưỡng lãng cao thì lưỡng buồn chậm mình bên chỗ tám rồi giữa ai mà đi bởi đất bao dương thả dương xâm bạc đang chả ra những bộ chả ra những dư kiệt chả ra những thơ hồng bơ lo chả ra và xâm bỏ là ta là cất tờ lên nhạc mắt đấy trông bán và tiền áo dương nó cứ vì mình xâm bạc như thế nè ở trong dương chỗ sửa gỡ bỏ là ta là
គឺដោយសាររ៉ហ្មាត់របស់អល់ឡោះតាឡាជាកត្តាចម្បងហើយអំពើល្អដែលយើងបានធ្វើសម្រាប់ពួកហ្សាកាតហ្សាគីតដែលយើងធ្វើអល់ឡោះតាឡាវាជាសាបាប់នាំយើងទៅរកសុលកាប់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអញ្ចឹងពេលណាដែលអល់ឡោះតាឡាដាក់ឡានោះពេលថាឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយពីរ៉ហ្មាត់របស់ទ្រង់ស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអ្នកដែលមិនបានហាមឃាត់គេមិនបានណែនាំគេណែថែមទាំងទៅហូបចុកជាមួយទៀត هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته.